moja manye equinguinium gose equinguinium ne miaka 5 yoborandia noborai we kanisa yegi Adventista ekanisa ye igego chora barai after every 5 years miaka 5 karo yarire oborai we kanisa bongo chorubole wacha ne theme wacha ne kerenga kyoborandia igekerenga kyoborandia for the next, I think it is about 3 or 4 years remaining. Igego teba I will go. Tima digo se mwana go somwe kerenge kyo. Igoto injango teba nga reach the world. Mwa teba I will go. Ngo teba I will go. Mwa teba reach the world. Ntango nchake. Ega songe kintikanda begele ngo jandike kusi. Ntango to chake. Reach the world. I will go. Panyamora manyamora mwamanje kwa nechinguru. 1 2 3 go. Reach the world. I will go. Hallelujah. Reach the world. I will go. Hallelujah. Ekina kiekereng inere theme yo mwako yo erusia se kitabu ya Isaya. Isano nemo ebungo bitano na bitatu. No Isaya goteba ekero uzia kure arorire igoro bune korekana nyasabe na sansa se kero kyo bonene o manya korora amangana manana baserubi na makerubi lakini naende o manya kwerra bunaro munya bibomo nene ekero uzia kure nali Isaya koro kigogoro oro kiguna nyasaye una nyasaro mwanjani una nyasaro muya una nyasaro mwabeli o manya korora bunaro munya bibe otia korora abantu bande una barabanya bibe o manya koiweriogi nyuma ga kununeri kara ya rusuti wasege sasimero no mo maraika oliyo ko serafi osomo kerubi akarenta akamukuna asomo nuaye na karamo kuna asomo nuaye Isaya kamanya koiweriogi liko teba ningobono togo toma agende kwa niaba yaito Isaya gateba omonene bono na beirange nonda akorage ndokieke ntoma eliye liko teba I will go likorwa lakini asali tukolia lero ngo balenderande ekerenge ekyo kurwa segetabu ekyao wono njina inje paka segetabu kya Ruth eyemo ebibungo ikominasano na amana ikominasano ngobe ko mukazo lakini nsome Ruth eyemengima ngo soma kurwa somo nweke gusi na yo soma kurwa somo no yogwate Ruth eyemo ekebunge kemo ombuati bunanga soma. Take your Bible and read with me the book of Ruth, chapter number 1, verse number 1. That's where I'm starting from. Kusoma asama tukalia ekero abagambye bina balenge kugambira aba Israeli enchare nene ekaba sense yabo sayo monto yomo Bethlehem asense yaba Yuda akaimoka amona mokaye n'abamurabaye babere akagenda komenya asense yaba Moab asenga kigete umuntu nigarenge korokwa Elimelek na mokaye nigare korokwa Naomi n'abamurabaye babere Malo na Kirion barabona aba Efarati barenge ekaro bamenya tali ya Moab Elimeleki agakwa agatiga Naomi oromuboraka ole n'abamurabaye babere barabwo bakanyoma abaiseke baba Moab ayo monigale korokwa Olipa no yone nigale korokwa Ruth nyuma ko bamenyire arorokorengana emyaka 10 Maru na Kirion na barabwo bagakwa igo Naomi agakwerwa omusacha oye n'abamurabaye babere igo Naomi agakwerwa omusacha oye n'abamurabaye babere fungula 6 kama unanifuata Naomi kara agwa sense aba Moabu akaiwa ngomone oroleira abantu baye amabera obaire ndagira naende asaya kamanura korwenselia amona mukaba murabaye barabwo bagatiga asali bamenyete kore barabwo bagatiga asali bamenyete kore ndekara bari nkogenda gochia sense aba Yuda Naomi agatebya bakaba murabaye ngabairane na kero yo mwagende komenya mwangina naenda akabura omonene abakorera maya una inwe mwakorete bali abakwete
mugankorera amona inche mugia kianda omonene abancherekero yo moino anyome naende anyore mwaye Naomi akabanyunyunta asoko batiga kolinde barabuwa bagachaka kolera mono bakamotebiyaya titoko gotiga nigo turagende nigo tuligetie kogenda amonaye asabantu baino kole Naomi akabairaneria akabatebya abana bane irana mogende seino nase kimuganetie kogenda amona inche ine ninyare naende korwa senda yane koibora abana bagucheka babasacha baino abana bane irana mogende seine kiagara inche nagotire mono tingo nyomo naende nonya nare korengereria nganinde nogosemeria nonya nare konyora umusacha rero iga nyibora abana bamura ine ngobaganya mwari oiga bakine gose ngwetanga mwari timonyo omona basacha bande taiba abana bane omonene ongonjo keire na konga emechando na inche na abechandeire mono fungura 14 naende bagachaka kolera mono gwetania elio oripa akanyunyunta ngina biara akamutiga kolende rutu akanga kumutiga asego Naomi agatebya rutu nama oripa mukamo muro mwabo musacho oirandira sabantu baye na senya sayaye na ira na mogende komo kolende rutu akamwiraneria tagonsorora ingango tige tigangenda monaye andonsi asayogocha abuno mukazo nole konde rutu akamwiraneria tagonsorora ingango tige tigangenda monaye andonsi asayogocha na inche naondachi na andonsi asayora amenye na inche naonda amenye abantu bawo mbaba abantu bane na nyasao na abenyasaone asayora akwere na inche naonda akwere na inde ntinde kerwaro tigomone nange gesusuro bono na kogenderera onye gento kende kegoche konyatanana korwa asore otatiga amakweli oka igomuya 18 ekero Naomi aroche ngarutu otenanire bokongu asebirangere biyaye byakogenda monere takwana gento kende asego baro babere bakagenderera rogendo rwabo bagaika Bethlehem ekero bayigetaroro abantu bonsi bomochi bakaega asenge nchabo n'abakungu bakabura nibagota baine oyo Naomi akabatebya timondo ka Naomi ndoke mara ekiagara nyasawo mu buyondete irobororo bunge ekero nagendeta nigo narengo munda kolenda omonene ongiranirie inde namaboka amasa nasekirende mukondo ka Naomi bono ekero omonene omubuyi angonjo keire ondete irama kwa fungo 22 na fungo la mwisho naboiga Naomi airanite korwa sense aba Moabu na Ruth olia omo Moabu mokamo muroya barabuo bagaika Bethlehem ekera abantu konya bacha kire kogese sairi endagira enka bunenkano tatone na nyasaone tatoito na nyasao ito ensa yaikire elindo mwano oyu asere buwanjete mono na indoko goki umono ayimokereri weigoro ensa yaikire ndabantu babo bakire koko sasima basisiniwe ensa yaikire elinde lyetali yauli mokeri weigoro inchino monto mokemono sana Pastor Masita nasabironkeye pakansa seliroba ombise nyuma y'omusalaba tindorekana nonya Yesu Kristo mokeri weigoro asegedali ya tata nelio mwana nelio moikomo chanu na kero mokristo atebe amina abantu variangabi ekerogo some buku amangana rogo kuminga mangana ya no ale buku amangana yali kire igonta getenya bekase chinse moisatu amangana tatoka ngokwana muna naigo pastor manya gotabanga akaliyo yaka mwigo nkabarandi mugaso omanya gotabanga amangana atato yengenjo yani gataka moro mubere morora amangana manene amangana atato yengenjo amangana ale sekebunge kana somire especially asamangana ale kemu ya 16 na 17 igonta getenya banga ase chinse moisatu ensemen tangani ige korungate personalities
yani abantu bakwanira abo. Ingana ya kabere igekorunga the place where they come from. Ase bakorwa. Ingana yo mweryo their destiny. Ase bagokora gochia. Na ende asamangana ya tatu. Abere karago etere. Liriyo mweryo ase bagokora gochia na lire lienge nchomono ndigo etera. Na bo montate beta tingene ke ngoke gotyabanga mbu yo mweri wegento kubwa omochaka noya. Onya notice oli mukora ategerera na aterete ngateri kobwatia babaze gwachakirete ige kobwatia renda asogokorera. So there is a destiny asamangana ya nasomokoro asekebongeke. Mangana kia I will go. Ingo kwana mangana amangana ya kwa no monto yomo agotebi wo monto yomo lakini ategereire no monto nde ingo yo kwana mangana ya pastor oyo kwana mangana ya gakorukwa rutu inga gotebia ngagete ntwa some story bono ngirane njiti mwanje ti korandirio ngotakantwa kwa nabantu ngagotebi Gran sakeren sana en anda tamo mo kego sone so ke buata ninga gotebi kirai no ninyo loje mo ka monta kara ninga gotebi very good nga gotebi ay kansa de rogorari tanga no nga gotebi kansa mo ina wane want to associate with you oyorut iga gotebia Naomi lakini naro tegereta mangana inga kia koroku oripa mangana kia ya kwanwa naende ngogotebi wa oyogotebi gunga kiare oyogotebi wo koroku Naomi no muboraka ababoraka mwensi mora lero nimbwata mangana mayasmore baboraka mbalia nimbuata mangana mayasmole naja aboraka wakale Naomi no muboraka omusachoye na arengora kini bono tayo ngakiale goro kutwanyora Gideon lakini akira mangana tima yose mwachakire kombwata kangondora soko bako ali mwachakire kombwata moko chigoro kabisa mokia onsia makoko njina ita makoko onsia bere onye wachakire kombwata nkolera tabanga mina nyu akabono yuke taba mina iwa inkirimereki na Kirioni na Maloni bagokwera momanyete kega nanya kobate tigambate Kirioni na Maloni nelimereki igo batamakoru sobo bachense engao ekorokwa Moab omokungu yo gukwana nga I will go amangana mwanje ngoja igumole asamangana family life bito money next part ya family life moche mora nya mangana ya family life for now allow me to bring the tigan somole enchiri kuruanga somali ende mbatigira ke ngomanya ko gana hello Bwana Yesu asifiwe haleluya iwa omusubati ogukwana mangana aya iga gukwana iga
baba nagosoroire tonsorora nsororeke endogere pastor twale koroga tongue twisting maso mwana okeyo tongue twisting neli okwana nga onsongo akagenda busongo kogoro busongo ache goitero musongo onyo onsongo ochiete busongo akagoro busongo ache goitero musongo inginjo nsongo ndachira busongo ngoro busongo je goitero musongo unonsongo achiete busongo akagoro busongo agache goitero musongo bosona bagote abanga nyatuka kagende tuka kogole tukia ache kominere tukia onya nyatuka akagende tuka ogole tukia ominere tukia inginje nyatuka ndachire tuka ngole tukia minere tukia buna nyatuka achite tukia haleluya bone gitongo teba amangana ya rutu na ondege temu bugata ayo ayando sipina basireria bugata ya rutu agotebia ngina biara igago kwanerwa mangana aya ekerarire au matire. She was pleading, she was in pain, alikuwa na huzuni. Kwa sababu gani? Omosacho yaba aruete Bethlehem kama ngayale omaete gote abale onye nkwana gokwerwa to komanya borobwa makweri mogusia gateba borombwa nyene e amatene chana ga koragendo kiege ego chana bosaigo bono Naomi orerire naba Israel garugwa gakwereirwe igo mware korra for 40 days koranga days of mourning bone karobarwa Bethlehem bacha sakor ku Moabu omosacho ya igakwa no mongino na abana baye bakoragendo kiege bako lakini mama eta sabanta bakoru ngai soba Naomi ngibaru ero yakene nchara yalengo enchara yalengo Bethlehem tigamba de enchara yalengo Bethlehem ekiagara Elieta Bethlehem Elieta lie omonu orio motanganie bukwe emumengoro yaligetwe mangana yamba umani baraya igubwango ebukwe yetobwate ebukwe yobwate koboko igo yaligetwa semenu ebere metangani emumenkoro iga yaligetwa somono koro kwa ekeiberania iga Elieta Bethlehem tariya kegusi tariya kesongo tariya ndokiege lie keiberania igo na achiro mata sagunga the place alafu Elieta Bethlehem ase kibrani go ramangana abere ndi Elieta limo lingana litanga likurunga Beth Eliaka bekunga Lehem Tailehem tote abanga Bethlehem ganda begelie kibrani ase ningo ngo balentrande pointinga tali Lehem mwana ko tegera baruya bana bagukwana abaruya ngokwana bale kara tebe ngoko ngiya goteba ingoho tali engoko ingoho okobora ngorokale kara ingoho mongwana ro wakite kebinero nga viocha makamani agakitira ragwa kitu Ulabalu estate gakoro kwa mako abantu bakatanga mako tali mako Elieta Bethlehem ndiko som Bethlehem iko som Bethlehem tabango tinyi wetu na kimwa kwa tabango abana bakwa Bethlehem ntangoro gora Beth very good abana bango tata sokubwa the language Bethlehem minute Bethlehem ige minute the house of bread or food igona keke kusi enyomba yendagira gosenga yendagira pastor bonongo babolinde abantu abakorunga Elimeleki ingi bagotamira gochia sakoro kwa
Moab ngenjara njako ndo kiye ko babolinda nenyare kano kwenjara se ndagirere naboko kwenjara andoko kupike ndagira ko ndo kiye kero tigamba mo wekan na amenya sakuru kunyako jena batengo kolega asia sakuru kunyoso ni menya tanyako alinya koe. I witness on every Wednesday chiunia chitalite ya istin chechibukato chibangira nande kunielia neelie bekire gaichora nande yende gaichora ekaumura nukorore kamagosibwa na inare kunia ya bono ile ngango witness kera Jumatano 60 na kera ichuma I witness with my two naked eyes eturera nyamiwushi na sita ebogore tichibukato chichire cha gochi Nairobi lakini ngo bagane ngoma abu nyakoe na amenyo rochi wiki sato emetie tatu oyo no mwaka ukaberengo kora na nakoli abokato bono ngo baborine nechibukato chitayo osani njanta nakoli abokato why this one back to you nenyare kano kwenjara se ndagerere. This was the same scenario with Elimelech and Naomi and Kilion. Anti kamba mogweka non. Umongino nembo kamba guru. Married from Eastern. Igemo unanya kote. Kidi ante vera. Mo swati onde. Akaruki tui. Akaje kutukwani kajitinda kunyo. Akaje kutukwani. Kaje kutukwani. Embule kamanya kutua engakiyegete nyinge. Ekere mbura ya atua. Tukanyora musani yoto yotukwani tayo nyumba. Shikumuringa yagenda. Tojikuli ujisiko. Tukanyona hata na ine mbule yako rento kienge. Kumotua toka mbolia. Kwani unanyeshewa? Afambia ngoja niwaambie. Wagizi mna raha. Wagizi mna bahati. Sisi kwetu kule Kitui tunaweza kaa miaka 3 ama miaka 4 hatujawahi kuona mvua. Ono li swali liane. Nenya aleka na macha bora asembule gotu. Tingande mba mweka no mura nyugubuya. Mura nyugubuya. One more example to bring this point home. Abasongo ngoradiri na abasongo sana. Abasongo karoba ruma chingungu. Eni chionere basonga dokora abasongo bago twara umerana narangi nache ko barandeli.Ekaroba achirega. Iko bago tebanga we have just come to another paradise. Point ngago tuachire as a paradiso yene babolinga why akataba we have never seen a country that is so blessed with good climates, good sceneries, good resources. One more way song kenata ndo ana kororense ese senirie kile medina kitrata ense empengia. In fact chinseji changu mbwali climate kiyangeyo ekerere mugaso igoro morose pakoko itabantu bande bako ekerere mbura ekerere winter ige kolenta magina nabona to Texas tima idiko sabantu asoke ku nyomba for some months ya etire abantu ko bamenya nyomba because the climate was so cold. Wana basonga bakonyora lichinga kichoko ganda ngumbu cheikire iko bago totiga but we going to the embassy to extend chi visa cheito turabera asaya go se winda necheke wana kwamanya konyora sabantu bakorwa bacha bato tebinga go to seni mono no abasaja na bakungu abamura na abaiseke bamenye de chi embassy bago sainya masakara ngorutorega ya togende maje ngutigo monto ka winire clinical a celebration ige go korwa ngabono amangana abeira maya pastor mwato sabira nyasa otokonyire ntanyore clinical na bana bane ngogana ndararia America. I remember my cousin yogondenga pastor ngayore ngomo teminonde minyoka pastor ngamnyoka ingi mbatu wanyore gendo kieke clinical akarushia bana school bale go soma form 1 form 2 akabayira ngumbu tigango tebye nande ngobolie nenya arekane
abantu batame koru paradiso bagenda ase monyi wetu kakori monyi wetu miko boko igoro miko chigoro kabisa ukionsi yabe anye konyi wetu ngorega ngote wande point kenta miko chigo naenda bekansi mauka igoro yemo kitoko manyere iwa. This was the scenario in Bethlehem. Igo Mereki na Mokaya igo bago tamakuru ensi endagira Moab maitengenja Moab geminatie the son of your father omusubati okwana ngai will go oyo no musubati oyibore twe bawo okwana ndelio mware komanya omusubati okwana manganaya ngai yarwete mware komanya abantu bali anga mware komanya mangana igo mware ko kamina nonya mure we point ya sekurukuru na seko chikuchi omusubati oyo number 1 yensamenyata igekoro Moab aseke ikebiranye ko Moabu igemeninga the son of your father. Another translation yeliata Moabu igemeninga the cursed land ense eragereiri wono abasacha mbara umusacha yomo nabana baye babere namukaye bagotamakuru asense ndagira bagenda sense eragereiri. Another translation yeliata Moabu igeminatie up the place where gods are worshipped ase ebinyasa bigo sasim bono koligeria basacha batato no mukungu oyomo bakoimuka bagotamakuru asense yendagira bakogenda sense ebinyasa bigo sasimwa. The reason why they are dying ekoroba igete enseri ho yabangete enseri ho yabetembe omusacha agorendo kiege agakwa Naomi akalera atarachi gukora kolera after another a few years omusacha omwana yagarendo kiege agakwa atarachi gukora kolera omwana kabere omwana gatatu gukora bukiro nera agarendo kiege agakwa Naomi akalera agaikaga teba yaya enseye nachete nensembe enseye abande ngena magakarta gento kiege gesabira mangana amoko mye kujingumbu gende ngeli ngumbu ali monya bere on a light note. My cousin niga irana on the bus nsabere inki naende baba ga jitu atu anyanya pake ngombe tukali inki kiabe omwana ga bintu jituke musaja jirwede moto paka magoronse ino musaja oyonde otigre sukuru igamenye the street oyonde obere deported back tinda digo tabangia verde deported nu kora ekiagara batamete koru ensengia akagene sia Moab takatemba tebye nonya na sense yetole ane nsembe ense ya Bethlehem ngochere haleluya banyi wetu nonya na sole ntako tubaburaka igaso monta ko itomwana yoko igaso monta ko ekrabane suneronyi igaso musikali yako wabisho turasaba anto bonso asana mokaya urasana bana ba bweras iga ense tomenyeta eye nensembe eye nense ragrei eye nense tabwati segoji eye nense ya corona eye nense ya tebwati buya bonde bonso rata takeri ense enkoerere ense nembe ase tu akata tu abeka tu somo ondende tukatama ko ruoro tukaja sense nembe lakini tigamba tebi ense ya ito na ya sabateri barbarondo wagotemanga kwetu wapi mbinguni hakuna tabibu. A point ya kabla disa manyere batara na pa de mbona jite ku understanding njira na umia igwet na ta ku wotara ku wodis monya bere njengo ta garana madarons to ta garana nyangor moinali lakini arusia point disa ngora taranga mungino oli na
rale bororo bonga somoyo nkole rale gawana mwakira senga njoto yo goito matagarata mongi no Naomi nkole rale. I want to imagine a situation Naomi again te kolera ago bliko uma itwa ko tabanga it is so bitter to bury your husband, but it is more bitter to bury your children. Again take be utinde ko musacha naenda bakungwa baboraka mo ku understand yes bagoitera pastor matunda tenana pastor narandi asegete ukanguna sana pastor matunda gatebetanga kamoko romo borokate no musacha tali musacha gokura mbesi yabure nyomba mwaye mwatigara tigara besi yachire nyomba kama unanisikia sema amen. Iwa omusubati oyo bono ikire tabuati kende igarweta sobo abuate ndagira oikire mwabu tabuati kende nchara bono mwabu no yobuate tense ko buati gari endo musubati oyo ekara kolera akabange bintu byaya ubwo yadabanga bagachakoroge ekego somo buya onyarogendo ndoro achaka na omiga pakiri bintu byaya. In fact, in the nyona banyaruka bali ba ngango gendale hakuna gwake sabu ngakia ko break the news. In the process of breaking news, baba, it's my imagination, that's my holy imagination. Akai abaswa derba kai welyogi bakai wa umonto kuna kolera kimononga we abaswati abatimo senchi koni barengi bakayungino byara okolera bakumenya nga mama inki nainde kiabe ingo nainde okule kote ya bana ase abande kina magesabire nchina na chirekina aya mugoye akamuri kina kiegeno ekenakyo ekenoko ngakyo kogenda ngayo totiga inga yuwa totiga Naomi akabatebya ngona ajete wana timbwati gacha no musacha nabane nse ino se yalira abana bane se yalira musacha one bono njiningo kinatiga. There is no pain ekero kwena guchingo tabwati omwana. I was comforting him musubati runya getali jito koibora no naendo obere miaka ikomeno yomo mwenye kwa nyagetalia at last after 11 years America tuachire tuwasabire tuatelire tuamanya sana kinendo koibora goliko kagenda paka Sicilia saja no arale metako tanga pasta nsabira ni nyasa onkoleire kayo akirto mwenye getali kwa sokorwe room ya leba osingisio moto okoro mwenye getali osingisio moto kende ngelia uno nyago chakoro gendo swati yango ndenga pasta nyasa ekyo mwanza berite tukamole tukajigota migasinya. And this is the same problem ya Naomi ntayo ko nyara komolemi paka na abana bali bategarete ikiana maitenga mwana tayo mochokoro tayo abasubati abategareta naba moab astayo nkobaira na kiare kolere nkoro yaye ngongi no tabwati omwana ngaya koira na gochia. And the Bible says she was bleeding from inside. Akia le kolera akinko genda ngakingo chikotebya abantu banka ngaina ile tomo sacha ngaina ile tomo kungu ngaina ile tomo sorry ngaina ile te abana ngaga kolera bana bakumbori mama turi ko genda totiga igo toko genda kote yaya stayo mogochi njibuna na ikira menopause yakale ndoke biology is not functioning anymore. Ende yonya yale komango function yere ngende nyora kamwana gakine kene kenya saye muganye pako mwana oyo kakine aba musacho monene bose baba sacha bache ko banyoma na abasoroire yeta
Now I was putting this text into this immediate context. Ano yedali kurwera na basoroire moimoke mogenda saba yiboli baino moira ne Moabu monyora basanya sana bayigole chenchara monyora basacha monyomwe moibora abana morosege saku. As for me timbwa tikende digangirane ntebya abantu baito igona chiete kimbate binto na iranire tikende lakini nabona saa nkoleire igo. Abasoro bagende omwana ogorwa Oripa. And this is what I want you to learn today. There are some people who cannot bear it anymore. Agatebya ngina byara babonye nabogwaro rego sukago change akamuboania akamunyunyumta. And the Bible says Oripa akairana gochi Moab ensi okuragererwa. Oripa akairana gochi Moab ensi gosa. Ande bukuyata akagenda saka nyasaye kangu kaya. And the Bible says Oripa akairana gochi bidunu ya Moab akagenda. Now I come to this very, very important lady. Is none other than Ruth. Ruth agatena namagora yabere agatebinga na biara babondane nimbwata mangana mayasore namanye watosoroire togenda sabaibuli baito nimbwata mangana mayasore ntagara baba ntagara mother in law nimbwata mangana mayasore mangana kyayang teteko tebi tagon sorora nago soroire ton sorora insororeke intigare tindigo tigara tigango tebire roiga abua sogochi nongochi. Hallelujah. Ngaingochi abasaza nabakungu ngaingochi nakigena taliangabe omweshimi warika. Thank you very much for inviting me. I came here to look for one woman, one widow, one woman, one married woman, one man, one young man, one gentleman, one young boy, yeah, one young Bagateba, Tarimangana, and say Abembe, and say Nembe, and say Abe Corona. But I will go with the Lord in Jesus' name. Ngochomondo. Onchokoboli musani ngomsan noro. Moboli. Takondigere. Moboli ngasoyo yomonoro. Ngakiateba. No ale. Mataye miga wakondora. Mataye mokiabere. Oimokiri. Mataye yateba mina. Hallelujah. Akina chiraga. Sacha yamondaga. I want to thank Omosacho yotuligetiga. Na injina bona motebi. Karanga agresimi for the very first time in life. Koruna kaiboretu. Steve wari katana kwa agresimi. Abantomanya inakayo. Na wakiru simina Steve warika. I was doing pastoral home visitation. Manye konya olisi minta manye. Manye konya olisi miga gonte bia pastor. Biore, muri aningo. Na pastor to manye ya tingo manye. Nganje Steve warika ngo kungo kena. Muri arika. Nga kinki kiabe. Oma to modona wakere simiga kwara taboka kwa makaka kwa manye gocha. Kaya nyetono kwa banarika. Wandenga pastor. Njibuna ntana wakere simosna yengu ana kongakira. Yebye ndebi ko genda. Gira ona wakere ngakiuta gete omugambi. Antebya. Igonta gete. Ogende. Paka saguruku. Liangabi. Home church. Guruku mote. Uliangabi ngayebera. Yangabi yere nyamawa district. Nkainyora. Na chitinya magwa lakini kanse kurunga musaraba. Kanse kurunga musaraba. Na chito. Ege ntakaro kiango kiri na asaya. Injira mogo chore chikanisa marieta. Chikanisa njiko kwa marieta ko chikotara ba kuminga neni ngairia ngaliage chura. Lakini yeye ige korokwa omote. Nande kona lengo musaraba, ye korokwa musaraba.
wansi nje kwangikiria somote wankole wansi kwangiri mosaraba wakore ndo genge ando natama ngane kuruge singa na inyoreke singa kia patimo inimo ma etako chora marieta magita inamaya bonekera umugambya ko ndebinga ntagetoche pakomote ntubwate umuchacha ngamadeka nzigoro komote ngayigo toka liangabi nganyore ngabita bita antama ko chora marieta naende ngamo ekanise inaende reli ko yebwa gochang musaraba nganyona jite musaraba ngamadai sasa agandenta gete ochiche urandiria abantu banyasa ngaho Steve chakondangeri ndani ngatebeka Kenya. This is not the voice of Steve, this is the voice of God himself. Hallelujah! I said in me, if Steve has called me for the very first time, omonto ni mwanjira sana omonto ganje tenchiri bosaigo Steve warika nanje tenchiri na ndanje tabanto once baba Catholic baba PhD baba SDA na ndi tari race omonta wanja sobo ekanise chako kora goro ntombia na samo sin ngateba I will go era nonda ingina chako kora na chakulia omusaka na chakulia omukungo yamo na chakulia omusawa yamo ya omwana yamo corona nere lakini nintenene na Nyasaye indwe etaisi ni sadaka eba ense bayiri bayito bakure corona yairire lakini Nyasaye uri oturangiriye no mubui naende nongochya asatebire. Haleluya. Wana ruduna oisako some story ya Ruth buna iboletu bora ondoke Ruth wakurwa sa generation ya Lot usome kitabu timbu atisango basoma some kitabu ya Genesis 19 chapter verse 30 ando bako togiro de san na Lot no monto makongu bobe na Lot to kurwa ase ense ya Sodom na Gomorrah monto ya the only righteous man. You are wrong. Mondo ka rueta gari ya Sodom gaji ta kamanya sa kungaswari kereka swari amangana kabama kongutin ngo yakuwa naga ebuko ko tabanga chinyaruka chia ibere amangana mo kwekera mbauti no arenge bukwimi chinyaruka chia ibere chikaro tia marua chikamwedi wa edivai agatinda oyo no motindu agatinda ekaratinda chinyaruka chia ye amangana mo ko kutali bono mo ko tali gora chagete na wako tanga sobre gran bauti wako banga omonto yo moni ga buate twe o koro bwanjani nangina bia awo tiganti grau. They didn't study yesterday. Mama etekero chinyaruka Charlotte chiaba na ise abana bakaba na ise. And the Bible tells me the resultant factor ego yabete abana bakayiborwa babere musubati mutangani akayiboro mwana musubati okabere akayiboro mwana oliyo mutangani akaruko Moabu oliyo okabere akaruko Amoni nere isaba Amoni bakalero nere isaba Moabu bakalero bana no barwet igo musubati ogotenena ogotebirutu nchenongo genda naye na inda akatebirutu mangana manana rutu akatenda mangana mabe akamotebia na omyo minto alia sogocha akaruko Bethlehem no ngo ragendo kieke na ngo gen. Number 2 Thomas agonsoro nyina nego chia sensei asibi Nyasaye bigo sasimu na igure enseri ya ino Nyasaye ole igoro ragendo kieke ogosasimu teba na igure inga Nyasaye obakoleira maya abantu ba Bethlehem nelieta Bethlehem na batebye ngenchaye asense yendagira nongocha tagontebingira nego chia sencharere tagontebingira nego chia sama kweliare ali asobo kumabokale nongora gendo kiege nongoche munyi wete boli teba amina lenda teba amina buya. Haleluya haleluya nongoche
I don't know who brought you in this world. Dimanya tiyo kontense, dimanya tiyo njara wajeta, abande mare wajeta. I don't care where you come from. I don't care which position you are. I don't care how you look like. I don't care your body. I don't care the skin of the color of your skin. I only care on one thing. Yes, so. Bethlehem karo bayigeto ebukwa gontebya abantu ba Bethlehem bakarwa Naomi bakaiga bakabuli oyo Naomi akabatebinga nabasoroire timondo kango ekiagera omoneno ngonjokeire ongeire mechando bintu mbyo tokora kwana twabura ngane byo Kristo kandi bo Kristo mboyo no nyankaro nengo batanga nyasawa mwire ngo twakari kiranya ngo badanga nyasawa is in the business of gaining people. The devil, God does not gain people. The business of gaining people, the business of bringing calamities, the business of bringing tragedies, the business of bringing catastrophes, including corona. Ebukwego teba omuibi yagocha aibe asali anyenye lakini yakaro yesagocha igakwa abantu bogima naendo babo bogima wase obonge. Nimekuja niwatangazieni maisha, nimewatangazieni uzima, muwe na uzima tena tele. Abataba yoka wewe ikantangaza na ndike nitaka sana tena. Nalikuja hapa si kuja kuwalaani, si kuja kuwatangazia habari mbaya. Hata hii corona itaisha katika jina la Yesu. Na natangaza Mungu awaruhusu mwishi, muone watoto wenu hata wale wako nje watakuja katika jina la Yesu. Na hii corona tunaiombea, tunaikanyaga katika jina la Yesu, ishindwe milele. Nimekuja niwatangazieni uzima tena muwe na uzima tele. Walio kaya matadeva ndeti yango bwati amen. Tika toi kamera yo mneme tani matanto naleti kararuto waikali. The Bible tells me akaiga kini ugonda rutu alengo mwana mu yasana ngo oroje bairani abono nonye nyomba bathi tenera alibo gaita bakariye emoga moye imwara ndamutwa kariye na matema ya mabati bakakunde kagandoiga bagasakora ebugonda rutu gale kubuka mambyo genda ojigosangereria ogorogota ngoyote wagorogota nje na rogota de litwa gusangirije banda karo jwana abanda babibuate karo bakore ko samura abato tabibuati iko tware kurukuru magega na indu twakara gendo kie twarogota ikine kirutu akolete a wonderful young lady, a powerful young lady, focused young lady, a woman who wanted friends right where she comes from. Toko na kamera sawa saja batari kutoka. Enda sawa saja ba. Lakini unaona somo saja kutoka. The Bible tells me ekera romo sajori akamarora. Igo bakarolana. Naye kwa roho saja.
And the Bible tells me omusajja oli karamorora akaboli bali barakogesa oliningo akamate yoyo ndutu oli bajina Naomi kurwaralia kur Bethlehem lakini amangana ya kaira akamate murangeli wocha mubekere mesa imemenge airenga kala kwa nanga akataba mam habari njema kwa na habari ningi kyao giyako mate nomanyeta alias nagenda kogesa alias nagenda korogota naro musacha akamabona kyo musacha yakoro kuiwa akamate musacha ligakoro kwa pause. Bible tells me Naomi akamate bega kone kiabe kone yakoro ndo kiabe. I am happy this woman stood on her. I'll go forward. I am happy this woman stood up on her 2 feet. Will go. Ekaraika. Naomi akamotebia pointiara na mutamanya ntakara bona ntakara nyika samonta akamate yo musacho yikwarora okoro Boaz nero yo minto wa manyinga na barato konye. And the Bible says Naomi no mongai ni olenga no onyorenge ke bane no mongai ni olenge ekiagara gatebetie Ruth chapter 3 of that book. Kama wetu obisi tengo te bikia wasaja banchete tagara bakungu aba ono kwa kweretwe oromo ogona koreke nyoro chena kweretwe monta ngwana gwesibi ono musaja gara kwete igairete lige na neke nyorini. Hallelujah. Esibi ganda njara takona kora monyi gubu ya mombo atamangananji esibi etago toleranga bona okwerere to gwesibi esibi nakiruto akotebu esibi orabe se namba 2 tani jamangana bataba mangana wale kitabu Rutu isatu esibi se bwe akama gutago tioka bia. Hallelujah. Egaro kwe yakira magutago tioka bia obeke chianga chirenga ki chingia kuboka ndoro na bere amangana ya no rikibuku halafu bona ana Johnson yake akimonya beta liwanja kwana oturumboke ngora unogo tioka bia igo ogende paka ase Boasi akale kwere ngano kero we kirororo no monyoro urageire oigotire igo musaja okore gendo kienge urageire oigotire Thomas ako gendo karenja we kiro omo tuboro borangeti ngo ora are magoro mate tora ngara makongu. One, I don't want to proceed with the story because I want to know about it. You want to ase ko kerie kemo akamonyoringa ekaro wachiro onyore inga Boaz na royo minto wa manyinga abagusiri kara mukungu akakwereirwe taibuna lero likara bagusimba bwa tradition chibuye kene chiri chaba Israel kara akakwereirwe igo wale kuligyo monto omonto takoligo korusiko omonto akoligo wa manyinga asege songa tanga kinsman redeemer asege bila nako goel ono yewa manyinga igale kola ntumugaso sa sta igoro ota uline nyomba igoro omunege chui
kabunire gechuri musaja tayogocha muchoyo ekena kipo azi akoreta bona mangana akagenderera bona abuno ngokora mumbu ata mangana mange abuno ngoko asengokora nonda tumuyo ono mukungu oyo baenderera abasolo batanga the rest is in the details lakini umwana ajita akayiburu kurwali na so mwana iboirwe agakonda bakakera anta negora so mwana onye kobwato mwana onye koiboire akonye tora ibora nyasago konya lakini onye koibora to mwana chochote chaweza kutokea. Omwana nero go change story. Omwana bago change your destiny. Omwana bago change your life. Omwana na bago change, omwana bago change. Onye kobwato omwana teba amina. Onye tobwati omwana kiraya. Onye kobwato omwana teba amina. Mtoto anaweza akabadilisha story yako. Today I'm bringing another child who will change your life forever and ever and ever and ever and ever. Amen. Mwana uli boletwe digarari mwana uli boletwe igarugetwe Obedi. Teba Obedi. Takondigarari bosayigo teba Obedi. Takondigarari bosayigo teba Obedi. Obedi nero iboletwe asage konekeri lakini mama yetenga Obedi yago toira Obedi nabwata mangana maya. I am happy. Ruth stood and said, I will go. Koba kogenda muntu okorukuna mitabwati mwana. Ruth tabwati mwana. Olivochi umukana oli fago bwebe tuntomato nanya to must anyorete. Like the Bible tells me ekabagenda omwana akayiborwa. Naomi gatebetanga ndoke mara. Nyasaka motete igoro kumara. I will change your story. Hallelujah. Tengo karate. Na manyet andi tatali ngo munywa maruli mupe kanyura maru muri koberabu ebisiranya bire siko moko nganyika na bala bati negeserekyo esukuru go yange tekare tugasiye runto kasoma ntwe kanyoro monde ngo troka ngantole gento nyana bari mubara ko nsombi aba disqualified mapem. I can remember my teacher on the I talk about getting a graboko gakunga kenda lakini ngainyora umwalimu ndogere nyakeroboko lakini umwalimu mwana ta kondoka ndio murandi onda agako bakawe oyo gokwakwe saitani ashindwe katika jina la Yesu. Wanyana yo umugano na bogo change yana ende ngo gana dio muganga tika marua yana no mulisi na ina go tutoro kuje kanza go tenga boka kakitoka ende kanza. Haleluya na murandereti agaunchoka omwana na bago change obugima bw'omuntu ngomanyetenga omagara nacha ko president ya America bano musajo jete ngumbali akeboro mwana gatiko umwana uli agasoma umwana uli akaeta matana ndi mwana bitigere bigo eta bobe kaeta kaberoya kabori obugambya kabe sanata Illinois akaja Kenya agosherekeo akabe president ubugima bwa Sarah Obama buga change forever and ever mongino tabwati omwana taetanjira naete mongino Obedi akaiborwa omwana ogorwa Obedi nena abeto monto monene akabona ndagara abuno ngokora Obedi akabo monto monene akagenda akaibora akanyoma mukungu bakaibora omwana bakamuruka Yese nera agakina akanyoma omwana yangwa ndegende kurugora mbramba akanyoma omwana akanyoma mukungu bakaibora omwana oli bakamuruka Daudi narogoro kwa litina liya Yese. Daudi narogoro kwa orosa kurua segesa kukia no orosa gero wocha kurua. No ire basta makoto swami. No eko genda gochia. Bakaiboro mwana goro ku Yese.
yasanera agakina akanyoma mukungu bakayibora umwana bakamuruka so Daudi agakina akayibora umwana kuruwa sepati shema aba gentengeli kia mugano mobe sana. The Bibles are very powerful awkward stories. Daudi talingi mondo muyego ajeta ga urumu sajo no mukungu akina nyasaye muna nyasaye muya aenda agatiga witira so mukungu oli amura bakabyara umwana uri bakamuruka Suleiman anere nyasaye akobeteri kabisa bakobo mugambi karabiro mwamba wa Israeli nera nacho nyoma akayibora umwana bakamuruka Yeroboamu nena nacho nyoma baliko tikatata umwana oikabo egesa kukemanya koba akayibora umwana karabibora umwana bakamuruka Apia nera akanyoma umwana oyo bakamuruka ngainaru Suleimani akayibora umwana ku Yeroboamu bakayibora umwana ku Apia akanyoma bakayibora umwana kwa Asa nera akanyoma bakayibora umwana kwa Yosafati nera akanyoma bakayibora umwana bakamuruka Joramu nera akanyoma bakayibora umwana bakamuruka Uzia mo maida na tu asom merese ni ke monte kebe kabisa ya jite karuke ngwanzo liko mubara liko karubi ngwanzo byo morandia okome karule gaka yegaita Uzia umugana tuli mumuya lakini ndongo sama karuwa somo kanoyo nyiwe nyasaye ngora muweka ninde nchoke mbale ngabana kuri oboke mugyo chigorane kwanya kuri oboke baba ya mugyo chigorane nya kwali oboke ngwanza bole obwanza na changa somege ndokurwa senjoke enchoke nero yoke bwate the capacity ekogenda bake choime ebogori echo erosio woko bwanzu bako gutangira lakini sasa koleta simwanya bantu ali monto gente kiko kumsa mandre gente kebe lakini God has the capacity toka ndra kona ko toka ndra aso mugano no ngoko ngai naika ya choramu nera kanyoma bakayibora umwana bakamoroga Uzia bakanyoma bakayibora umwana Yotamu nera kanyoma bakayibora umwana aso umwana uyiboire egento bakakeboro bakayibora umwana uli banyorete bakamoroka Ahazi nera kanyoma bakayibora bakamoroka Ezekia umuruoti momaete Ezekia nera kanyoma akayibora umwana bakamoroka Manase omoga egente kebe kabisa kia gambeta for 55 years kega chanda voice na kikia kiteto mondogoro kwa Isaya amonyedene ne skuta akamonye kamubutora senga Isaya kama tebieken akaita Isaya akakwa ebukwa gatabanga so gambe buwaye akanyanya abantu amanyinga gito ase chinjira nebinjira byose bya Yerusalem wina rumonto mubera kini aso monto yo akayibora umwana omubanyo nyasa akayibora umwana omupasta okorokwa no Manase dai boltimo pasta Manase akayibora omorogio mobese tanakor kayibora umwana ogorokwa Amoni omorogio mubio sambeto kabana baya somuliro Amoni akayibora umwana omupasta naboko byaru no molebi obo mupasta naboko byaru no morogi orandie njiri. It does not matter who gave birth to you. Kwanya tu no morogi naye wata tu ibono uyo ko tomo tuke ngenjando no chimotu naye wata bet tai kwanja kwora kinyo obyaru no morogi na ndo obo morogi oya no legerecha onye kwabya tu no morogi change kabo monto muya una nyali nakimo monto lya koro oyo tangaza mangana kiramba nyali nyaruguru awa kabo monto umuya ngai naika Loja muri ko mbwati mo ngai naika Amoni omorogi Amoni akamanya ko okordari formation ya nkongu okorokwa Josia akayibora umwana okorokwa Yoyakin ngakina y'abantu bali bonse bari tubusomba karabana nakuru busomba umwana akayiborwa okorokwa Shaltieri akayibora umwana bakamoroka Zeru Pape
Zerubabeli bakayibora omwana bakamuroka Abiudi barabwo bakayibora omwana bakamuroka Eliakimu naye akanyoma bakayibora omwana bakamuroka Azori naye akanyoma bakayibora omwana okorokwa Zadok naye akina akanyoma bakayibora omwana bakamuroka Akim naye akina akanyoma bakayibora omwana bakamuroka Eliud naye akina bakanyora omwana Mathan Eliezer naye akina akanyoma bakayibora omwana bakamuroka Mathan naye akina bakanyora omwana bakamuroka Yakobo naye akina akanyoma bakanyora omwana bakamuroka Yusufu agakina omusubati okoroka Mariamu akataka kumunyoma akatebuyaya imirimo subati yoyo yasa omanene obekire kentoime egentekyo gekoroka omwana ekerokerache ngechenji historia zeyo. Tere namba saber. Tabo mwana. Onye konyigwe tabo mwana. Onye konyigwe takere tabo mwana. Omwana oyo. Moko momanya. Ekiana anya kubatebya. Omwana oyo. Nero montokoro kwa Isaya. Aorogetiwe agateba. Rora omoiseke omwekungi. Nyasawo monyene nabaoroke ekimanyererio ekiagara omukungu omwekungi nabe mulito naibore omwana omoisia elieta yaye narokwe Emmanuel engenchaye Nyasaye amonaintwe Nyasaye amonainu botambe omwana oyo nere omuntu okorokwa Isaya aorogetiwe asegetabu ya Isaya kianda ebungo sita omwana yakorokwa omoisia yakorokwa omwana omumura nere twairwe obugambi bwa Nyasaye mbaba samalekaye igararokwe omosemia bwogo kumia igararokwe Nyasaye okanakare igararokwe tata okarina kare Nyasaye bwechinguru omugambi wa marembe omwana oyo nere Matayo aorogetuwe asegetabu kya Matayo eyemo ebunge merongebere nekamo igagoteba ligereria omwesiko omwekungi nabe mulito naiboro omwana omoisia namoroke imara kini ase Matayo oteba ngarora era naiboro omwana omoisia elieta yaye namoroke Yesu engenchae ne rusia abantu baye kurwase bibe byabo nainde bukuyateba asegetabu kya abagaratinye ebungo bine ekerenga kiyayigete Nyasaga tumu omwana oye akayiboru asense gwetera somukungu inse yelichiko elinde atogolere twensi bali twarenga inse yelichiko obosibole bwaitu nainde atokole torokwa abana baye nabono igo turabana baye onye turabana baye Nyasawo tumiro moikoye ase chingoro cheitu ogotokora twaranga abo engenchaye tata Nyasaye omwana oyo igagoteba bono ntuli basomba nainde intuono nigotore abanyamwando abo na Yesu ayamo muromo abo Yesu ayamo sibati mu abo Yesu ayamo muromo abo Yesu ayamo sibati mu abo Yesu ayamo muromo abo Yesu omwana oyo nere alyo mochakano otebete I will go mama waita goteba igorega kira chinse satonde nusu
ekero mwanya bantaraka no kure igore karangerie gekao gaisansa for 3.5 hours bakuri yoyo kogenda niyorete muna mama waite agoteba omo maraika okuru Gabriel agacha agatebie gekao keria ntige ngende ntori mwanya bantu Gabriel bakurigereria bakamotebi Gabriel shut up, you are a creature, you cannot make it. For 3.5 hours bakuri yoyo kogenda the sun omwana agatinina gatigati yege kao keria gatebise tata ntige bono inkende ekara itabeteigo a historia gachenjia ekara gakiyegete akaiburwanse omukungu akamenya munatomenyete litukoria ichuma gasoga tigati sasita alia somote igoro no musacho ulia akongontire kaboko gwokorio kaboko gwokobe namaguraye akarira gateba sirugiri nene tata emirimo gwanto meta sense ntori mwanya bantu ya korrege nto kiryangabi ya teba nga ya erire. Tell your neighbor it is finished. Motai kwa igure it is finished nateba morigara iko chama isa motenga it is finished ya erire moteke kusinga ya erire mobori kwa igure matanya kwa igure muke boko igoro oimokirie matanya mo kions oimokirie matabi akeli gatanga amina haleluya nyasaba sizeni mwensi ngosa bande bono balenga bagote ba pastor na agoke na aseseniwe ekero gokoro gusaba omwana oyo gorgu Yesu Kristo nerenta getacha sengayane aweni muchione aweni musachone aweni mukungwone aweni nkayane balenga bagosaba nga pastor ekero gokoro gusaba oku onyore familia yane onyora abana bane tegenya sakole gekone omwana oyo gorgu Yesu asoya senga yao asoya sumusacho asoya senyomo yao asoya sabantu bao asoya senga yino asoya sense yino aweni oburere bwa corona abantu batikobeka pambas ende to kwana nie omwana oyo ngo toirare igoro asitura kumbatane asotobonane nareka pastor ko batabinga kwana nia mama tabinga corona ndori ko kwana nia lakini omwana oyo ngo toirare ase corona etabe asitoko bugatana tonyunyuntane totebengo yonere twakaganyire toire go tutimogekana kare mbalenga bagosaba ngo kuno kugosaba kwane pastor nginyora asogosaba oku pastor saberenga yane pastor mwana yaso asaba boli bana pastor mwana yale mya babora kabonsi bara okuna kugosaba kwawe mugo chigoro mukindole mukigo chigoro kabisa mukigo chigoro kabisa mugo chigoro kabisa mugo chigoro kabisa gosabande tatone nyasaone bya mono manganari wante metente basaiga na atemire asobo ole ubwane na sabiro mona nyasa nako uri tangani ombise nyuma y'umusalaba tindora kana kabisa Yesu Kristo mukerwego omwana nyasa oyo tebetanga ningende ntori basta masita ningende ntori basta omani ningende ntori basta ngwani ningende ntori basta uruta ningende ntori omongi abangina baliangabi ningende ntori nyomba chiasalekire ningende ndemya bakwereirwe ningende ntori abasirire ningende ndandeli abatakamanga namaya Yesu Kristo no mwana nyasa mbiya monesa ngende gwatanta segetieke siseni abantu bimukira mako igoro oyo bwateme chando gende bwoye okore mechando yaye oyo okwererwa muri minyasa oyo nyoma ya sarikiro yagaje Yesu oyo tabwati omusaje nyasa omurende omoya afyengiya omurende kurwasa matemwa manene omutata nyasa nabasabire bonsi oyo okwererwa nyasa gende bwoye omore minyasa abantu bakira abande mbaruwale tebagwenye maruwale tamaroira tingo ya bangonzi Yesu no yamanyete genda kiraso yomo kuno monginoria kuno mugakoria wenye abantu bonsi wenye mugakoria wenye monginoria wenye mumroria wenye abatangazaji baitu wenye mo pastor we district wenye kiro montenseye enda abantu bonse kero bakuru bakagenda nka batebenya sa ntwagenda se nyumba yao watu wenye chinkoro cheito tata ntwagenda senga yao watu warakuna guagendete ugakonyegesa kugiense go to the world reach the world I will go you said it and you did it tokonya bona intwe togende tobekiria samanganaya asabantu bande tokirikiri bono monene kero gosenia bantenseye tube umugambi Steve oyo geretege ndege kabagaya
umosesenie usene familia yae sena abana baye sena omong'ina waye sena abantu bamwe bonse ndo muchiyo kine kurwa bonna bamo gochiaso bonne bonde yangabi musaraba gesinga edistrict yangi nyamagwa oye konye kine ekaro kwali abantu bakaganda igoro abana bonse bara bagakana bangina obarigania asoboroti wao nekiagara twasabire secretary ya tata nelio omwana nelio omoika mochenu kero omonto nyiwete agalio yateba mina hadi kipindi kingine kicha